Nyob zoo ib tsoom mloog tag nrho sawv daws, zoo siab uas hnub no tau tuaj ntsib nej txhua leej txhua tus yom. Kuv nyuam qhuav los hais dab neeg tshiab tshiab xwb, thov nej txhua tus ho rub lub siab ntev los mloog thiab thov nej ho pab subscribe los yog tias kuv tiv tam rau kuv tus YouTube thiab na. Zaj dab neeg uas kuv yuav hais tom ntej no muaj lub npe hais tias Nkauj Nab thiab Nraug Qav txoj kev tu siab. Tau ntau txheej ntau tiam dhau los mus lawm, muaj ib khub niam txiv nab nkawd sib hlub heev li. Nkawd ua lub neej nyob rau hauv ib sab qab pob zeb uas ze rau ntawm ib tug ntug dej. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau, tus maum nab kuj daug tau tsib lub qe. Nkawd ob leeg tau hlub tshua tsib lub qe ntawd. Leej txiv tau tawm mus yos kooj yos kab los rau leej niam noj. Tau tsis ntev hnub tsis ntev hmo dhau mus, tsib lub qe ntawd kuj daug los uas yog tsib tug ntxhais tag nrho. Tus maum nab hais rau cov me nyuam hais tias, niam cov me ntxhais, niam tsis pub nej tawm mus ua si los mus yos rau qhov twg nawb. Peb yog yam tsiaj uas tsis muaj taug thiab peb yog yam tsiaj uas nyob thiab nkaum rau hauv tej qab pob zeb xwb. Cov me ntxhais kuj teb rau leej niam hais tias, ua li os kuv niam. Muaj ib hnub tus maum nab thiab tus txiv nab, nkawd kuj hais rau cov me nyuam hais tias kom cov me nyuam nyob hauv tsev saib vaj saib tsev zoo zoo thiab tsis txhob tawm mus rau qhov twg. Es ib niam txiv nab ntawd yuav tawm mus yos kab yos kooj los rau lawv noj xwb. Tus niam laus hlob kuj hais rau leej niam hais tias, kuv niam, ua li cas peb twb loj lawm neb ho tsis pub peb tawm mus nrog neb yos kooj yos kab li? Thiab xav paub hais tias ua li ntawd nyob rau sab nraud muaj yam tsiaj dab tsi uas nws txawm tshaj lij thiab muaj taug heev. Leej niam kuj teb rau me ntxhais hais tias, me ntxhais, qav uas yog ib co tsiaj uas muaj taug siab tshaj plaws. Qav thiab nab yeej nyob tsis tau ua ke puag txheej thaum ub txheej thaum i los mus lawm. Peb cov nab yog ntsib qav thaum twg ces qav yeej tso taug peb cov nab tuaj tag li. Tus ntxhais hlob thiaj li hais tias, ua li os kuv niam, yog paub li no lawm ces peb yuav txav kom deb tshaj plaws ntawm cov qav. Ib niam txiv nab nkawd tau tawm mus yos noj rau sab nraud. Mus ib hnub thaum sawv ntxov ti nkaus rau thaum hnub qaij ua cas tsis pom los li. Tus ntxhais nkauj ntxawm thiaj li hais rau cov niam laus hlob hais tias, niam laus, ua li cas txhua txhua zaus niam thiab txiv nkawd mus, nkawd tsuas mus ib pliag nkawd los xwb, ua li cas tam sim no lub hnub twb yuav poob tsis pom nkawd los li? Tus niam laus peb thiaj li hais tias, tsis paub li tiag, ua li cas ho yuav txawv luaj li. Kuv xav hais tias peb cia li tawm mus nrhiav niam thiab txiv nkawd xwb. Tus niam laus ob thiaj li teb hais tias, tsis tau, niam thiab txiv nkawd hais tias nyob rau sab nraud muaj ib co qav uas yog muaj taug tshaj plaws, yog peb tawm mus lawv pom peb ces peb kawg tuag xwb. Tus niam laus ib thiaj li hais tias, tuag los tuag li, tsis ua li cas, tsuav peb mus nrhiav tau peb niam thiab peb txiv rov qab los xwb. Lawv thiaj li sib koom tes tawm tuaj mus nrhiav niam thiab txiv nyob rau sab nraud. Lawv sawv daws tuaj mus taug ntug dej, taug mus taug los txog rau ntawm ib tug qab ca. Tus niam laus hlob pom leej niam thiab leej txiv twb raug taug qav tuag lawm. Tus niam laus hlob thiaj li hu rau cov me yau hais tias, cov me niam hluas, tsuag tsuag los tom no, niam thiab txiv nkawd ua li cas lawm tsis paub li. Lawv thiaj li sib tw khiav los mus txog rau ntawm niam thiab txiv nkawd ob lub cev. Lawv sim lawv cov hwj huaj saib ua li cas niam thiab txiv ob lub cev muaj taug qav ntau heev li. Lawv muaj txoj kev chim thiab tu siab heev. Tus niam laus hlob thiaj li hais tias, kuv yuav tsum tua kom tau nej cov qav ntawd nej pov tseg xwb xwb thiaj li yuav tag. kuv yuav tsis pub nej seem ib tug li. Tus niam hluas ob thiaj li teb hais tias, peb cia li mus muab lawv tua tam sim no kiag xwb. Tus niam hluas peb thiaj li teb rau tus niam laus ob thiab tus niam laus ib hais tias, tsis tau, peb ua li ntawd tsis tau, peb yuav tsum soj qab taug lw mus seb zoo li cas tiag tiag tso. Tus niam laus ib thiaj li hais rau tus niam hluas peb hais tias, koj tseem yuav soj qab taug lw mus li cas? Tam sim no nyob rau hauv niam thiab txiv nkawd ob lub nrog cev, nws tsuas yog tib co taug kav nkaus li xwb. Tus niam hluas nkauj ntxawm thiaj li hais tias, yog li ntawd peb siv peb cov hwj huaj thav kom tau cov taug kav nyob rau hauv niam thiab txiv nkawd ob lub cev tawm los mus kom tag, seb niam thiab txiv nkawd puas sawv rov qab los. Lawv sib tw quaj thiab lawv siv lawv cov hwj huaj ua npaum li cas los cov taug kav nws muaj zog heev li, ua rau lawv cov hwj huaj cia li tuag tag li lawm, ua tsis tau dab tsi li. Tus niam laus thiaj li hais tias, tam sim no ua tsis tau li cas lawm ces cia peb ua ib siab os mog, kuv cov me viv ncaus ntsuag. Yog li ntawd lawv thiaj li tau txheev lawv cov hwj huaj muab niam thiab txiv ob lub cev zais rau puag hauv qab thu dej. Tag li ntawd los lawv thiaj li sawv daws rov qab los mus rau daim lag zeb uas niam thiab txiv muab txoj sia rau lawv. Thaum rov qab mus txog rau hauv lawm, tus niam laus thiaj hais rau cov viv ncaus tag nrho hais tias, txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, peb ua dab tsi peb yuav tsum tau xyuam xim nawb. Tam sim no lawv muab peb niam peb txiv tua tuag tag lawm, lawv yeej paub hais tias nyob rau thaj tsam ntawm no yuav tsum muaj ib co nab, lawv yeej yuav tsum tau rov qab tuaj dua. Tus niam hluas ntxawm thiaj li tau hais tias, yog lawm niam laus, koj hais raug lawm. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau dhau mus, caij ntuj nag tag caij ntuj no rov tuaj, lawv pab me viv ncaus thiaj li sib tham hais tias, hnub no huab cua zoo heev li, yog li ntawd peb yuav tsum tau tawm mus nrhiav noj rau sab nraud. Tus niam laus peb hais tias, cov me viv ncaus tag nrho txhua tus, kuv xav hais tias cia ob leeg tawm mus xwb ho peb leeg nyob zov tsev. Tus niam laus ob thiaj phua lub txim hais tias, tsis tau, peb yuav tsum tau tawm mus tag nrho, muaj dab tsi peb thiaj li yuav sib pab tau. Yog li ntawd lawv kuj yuav li tus niam laus ob hais. Lawv sawv daws thiaj li tau tawm los mus nrhiav noj nyob rau sab nraud. Lawv mus deb li ib nyuag ncua kev xwb, ua li cas tseem hnov ib lub suab qw kom pab. Lawv sib tw sib huas kev khiav mus tag nrho txog rau ntawm thaj chaw ntawd, ua li cas pom ob tug nraug qav tab tom raug mob hnyav heev pw rau saum ib sab pob zeb. Lawv sawv daws tab tom theev lawv cov hwj huaj yuav muab tua. Muaj ib tug nraug qav thiaj li hais rau lawv hais tias, tos tso, ua ntej nej yuav tua wb, nej yuav tsum mloog qhov tseeb tso, vim li cas nej ho yuav tua wb zoo li no? Tus niam hluas plaub thiaj li hais rau hais tias, peb niam peb txiv tuag vim nej cov qav ntawm nej xwb, yeej yuav tsum yog neb tua peb niam peb txiv xwb nej thiaj pom qab tuaj txog ntawm no. Nkawd thiaj li hais rau cov me viv ncaus hais tias, tsis yog li ntawd, nej txhob xav hais tias qav yuav phem txhua tus, nws kuj muaj qee tus phem qee tus zoo. Tus niam laus hlob thiaj li phua lub txim hais tias, yog li ntawd tsis txhob maj, peb mloog lawv hais tso. Tus niam laus hlob thiaj li nug hais tias, ob tug me leej nus, ua li cas neb ho raug mob thiab neb tuaj dab tsi ntawm no? Tus nraug qav uas tsis raug mob thiaj li hais rau tus niam laus hlob thiab cov me viv ncaus hais tias, wb tawm tuaj ncig ua si xwb, tab sis wb tuaj txog ntawm no, ntuj los nag loj loj es cav ib tug yav cav loj loj cia li poob los ntaus kuv tus tij laug, nws sab ceg mob li no lawm, wb mus tsis tau. Yog li ntawd, peb qhov chaw nyob los nyob rau kev deb kev ncua ntev, wb thov nrog nej so ntawm no kho kom kuv tus tij laug zoo tso, wb mam li rov qab mus puas tau. Tus niam hluas nkauj ntxawm tsis kam li, hais tias tsis tau. Tab sis mas tus niam laus xyov ho xav li cas thiaj li teb hais tias, Tau kawg, yog li ntawd peb coj lawv mus hauv tsev. Thaum coj ob tug nrog qav los nyob rau hauv tsev, lawv kuj los nyob ua ke noj ua ke. Tsis ntev xwb tus nraug qav sab ceg kuj cia li ho zoo, tab sis mas cuag li dab npog qhov muag tus niam laus hlob thiab tus niam laus paub, nkawd tau muaj txoj kev hlub thiab nyiag nyiam ob tug nraug qav, vim ob tug nraug qav los kuj nyiag nyiam nkawd thiab. Ho tus niam hluas ob, niam hluas peb thiab niam hluas tsib lawv peb leeg tau coj txoj kev cai nab nruj heev li, tsis lam nyiam leej twg dog dig. Tus nraug qav ib thiab tus niam laus ib, nkawd kuj nyiam tawm mus ua si rau ub rau no thiab kuj mus yos kab yos kooj los rau lawv sawv daws noj. Ho tus nraug qav ob thiab tus nkauj nab plaub, lawv kuj ib yam ntawd thiab. Tus niam hluas ntxawm thiab niam hluas ob niam hluas peb, lawv kuj hais rau hais tias, Niam laus, peb txoj kev cai nab thiab qav sib hlub tsis tau, yog vim li cas nej thiaj li tseem dig muag mus hlub nrog nkawd thiab? Yog ua li no niam thiab txiv nkawd paub, nkawd yuav tu siab heev li. Tus niam laus kuj tsis ntseeg, kuj cia li teb rau hais tias, Tsis ua li cas, niam thiab txiv nkawd los tsis muaj txoj sia lawm, thiab qav tsis yog hais tias yuav phem txhua tus, tsuas yog hais tias phem cov uas tua niam thiab txiv nkawd xwb. Yog hais tias nraug qav ib nraug qav ob nkawd yuav phem tiag tiag, nkawd los nrog peb nyob tsam no, nkawd yeej ua phem rau peb lawm. Tus niam hluas ob thiaj li hais rau tus niam laus hais tias, Niam laus, peb hais neb npaum cas los neb tsis mloog, muaj ib hnub twg neb yuav tu siab. Los tus niam laus ib thiab tus ntxhais plaub yeej tsis mloog li, nkawd tsuas yog tas zaj tas zog vwm rau nkawd txoj kev hlub lawm xwb. Tau ntau lub xyoo dhau mus lawm, ob tug nraug qav kuj muaj lub zog khov kho, ces thiaj li hais rau tag nrho cov nkauj nab txhua tus hais tias, Wb yuav rov qab mus wb lub zej lub zog, yog li ntawd wb yuav coj nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub nrog wb mus thiab. Cov me viv ncaus thiaj li teb zom zaws hais tias, Tsis tau, peb tau cog lus lawm hais tias peb yog ib co viv ncaus, nyob peb yuav nyob ua ke, tuag peb yuav tuag ua ke, mus qhov twg los peb yuav mus ua ke. Ces ob tug nraug qav nkawd kuj ntshai hais tias yog coj mus coob coob tsam lawv yuav tua pov tseg. Yog hais tias nkawd coj ob leeg mus xwb tej zaum nkawd yuav tiv thaiv tau. Nkawd thiaj li txiav txim siab hais rau nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub uas yog ob tug nkawd hlub tshaj plaws hais tias, Yog li ntawd wb txiav txim siab tsis coj neb nrog wb mus. Yog hais tias neb mus coob coob ib tsam muaj xwm txheej dab tsi wb yuav tiv thaiv tsis tau nej txhua tus. Nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub nkawd quaj thiab tu siab heev vim ob tug neeg nkawd hlub yuav cais nkawd mus lawm. Thaum nkawd mus lawm, nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub nkawd ua dab tsi los ua tsis tsheej. Muaj ib hnub nkawd tau los theev nkawd cov hwj huaj ua ke, nkawd thiaj li paub hais tias ua li cas nkawd cov hwj huaj yeej tsis tshua muaj zog li lawm. Tus niam hluas ntxawm thiaj li los hais rau hais tias, Vim txoj kev hlub uas neb ntseeg cov nraug qav ntawd dhau heev lawm, neb thiaj li theev tsis tau neb cov hwj huaj. Neb ob lub pov haum nab, yog hais tias neb tsis tau los theev, ces neb ob lub cev yuav tsuag zuj zus txog thaum kawg ces kuj yuav vau lwj mus, yam tsis muaj nuj nqis dab tsi. Yog li ntawd nkawd ib viv ncaus thiaj li txiav txim siab thau nkawd ob lub pov haum coj los mus theev nrog tag nrho lawv tsib leeg cov pov haum, ces nkawd ob lub cev thiaj li muaj zog me ntsis tuaj. Nkawd txawm cia siab ntsoov hais tias ob tug nraug qav uas ncaim nkawd mus ntawd yuav rov qab tuaj coj nkawd thiab tos nkawd mus nrog lawv nyob, lawv yuav mus ua lub neej sib hlub thiab muaj me nyuam muaj niam muaj txiv. Txawm hais tias nkawd yuav yog nab ho nkawd ob tug hlub yuav yog qav los mam li hais rau nkawd ob tug hlub kom lawv sawv daws yeem ua tib neeg li no, tsis txhob ua tsiaj, es yug tau me nyuam los thiaj li yuav yog tib neeg. Nkawd tos thiab tos tau ntau lub xyoo, caij ntuj no tag caij ntuj sov tuaj, caij nplooj ntoo twb hlav twb pib zeeg, caij ntuj los nag dhau ua caij ntuj qhua, ib xyoo dhau ib xyoo, tau ntau ntau lub xyoo. kuj tsis pom nkawd tuaj li. Tus me niam hluas ob thiaj li hais tias, Niam laus, neb tsis txhob xav txog neb ob tug nrog qab lawm os mog. Lawv mus tsam no, lawv tsis tuaj ces lawv yeej tsis tuaj lawm. Tus niam laus kuj txawm tsuj tsis nrees hais tias, Tsis yog, nej hais tsis yog. Wb ob tug hlub yuav tsum rov qab tuaj xwb, peb muaj txoj kev sib hlub zoo heev li. Tab sis mas thaum ob tug nrog qab rov mus txog rau tom tsev, nkawd kuj tsis qhia tej xwm txheej no rau lawv cov qav paub li. Muaj ib hnub tus nrog qav ib tseem los seev txog tus nkauj nab ib. Lawv muaj ib co phooj ywg los yog ib co kwv tij tau los hnov, thiaj li ua heev rau nkawd hais tias puas yog hais tias nkawd mus muaj txoj kev hlub nrog cov nkauj nab lawm. Nkawd ua tsis tau tes li cas nkawd thiaj li tau qhia. Nkawd leej txiv uas yog tus huab tais qav thiaj li cem nkawd hais tias, Kuv yug tau neb los ua cas neb yuav tsis tsim txiaj li? Neb puas paub hais tias qav thiab nab nyob tsis tau ua ke? Qav thiab nab yog yeeb ncuab xwb. Nab yog ib yam tsiaj uas tsis mloog qav lus li, txawm nab tsis muaj taug los nab yeej tsis mloog qav lus. Yog hais tias nab lam kam muab nab tej chaw nyob los yog hais tias nab lub teb chaws rau qav, ces qav yuav tsis tua nab. Tab sis mas vim tus huab tais nab ntawd nws tsis kam, yog li ntawd lawv thiaj li yuav tau nrhiav pes tsawg tus nab los tua tag nrho li. Nkawd ib kwv tij kuj muaj txoj kev tu siab heev vim hais tias nkawd muaj txoj kev hlub loj heev li lawm. Tab sis mas nkawd txiv tau txiav tu nrho hais tias txwv tsis pub neb mus nrhiav ob tug nkauj nab ntawd ntxiv li lawm. Lawv thiaj li sawv daws nug hais tias kom cia li qhia hais tias cov nab ntawd nkaum rau qhov twg. Ob tug nrog qav ntawd ua tsis tau tes thiaj li qhia hais tias cov nkauj nab nyob rau sab hnub poob, nyob rau ntawm daim lag zeb uas muaj tus dej ntws los ntshiab si. Tag nrho cov qav uas siab phem kuj tsis qeeb lub sij hawm, lawv kuj coj tag nrho lawv pab me kwv tij uas yog tseg kiag ob tug tij laug ntawd cia xwb, tuaj mus tua cov qav uas nyob rau sab hnub poob li hais ntawd. Thaum lub sij hawm lawv tuaj txog, tus me niam hluas ntxawm thiab me niam hluas ob tab tom tawm tuaj mus kov dej ua si. Nyob nyob ua cas cov nraug qav cia li los muab vij tag nrho, lawv tau muaj txoj kev sib ceg ob peb los, lawv thiaj li tau sib ntsuas zog sib ntaus. Peb tus niam laus nyob rau hauv tsev kuj tsis hnov dab tsi li. Ua li cas sib ntaus mus sib ntaus los tib pliag xwb txawm cia li hnov tus me niam hluas ntxawm lub suab qw ib suab. Cov me niam laus kuj poob siab nthav tso plhuav tej hauj lwm tseg, thiaj li tau tawm kiag mus rau sab ntaud mus saib na has ua li cas cov nraug qav tab tom tua ob tug me niam hluas. Cov nraug qav tau tso tshuaj uas yog lawv cov taug tso rau tus me niam hluas nkauj ntxawm lub cev, me niam hluas nkauj ntxawm ua tsis tau dab tsi li lawm, thiaj li tau pw ncom ncees rau ntawd, nti tsis tau li lawm. Cov me niam laus tau tawm los mus lawv thiaj li tau sib ntsuas zog. Cov nraug qav ntawd ntsia thiab lawv paub hais tias lawv yuav tsum tua tau ib tug nab tuag lawm xwb, lawv thiaj li khiav rov qab tag lawm. Cov niam laus tag nrho txhua tus khiav los mus puag tus niam hluas nkauj ntxawm. Tus niam hluas nkauj ntxawm thiaj li hais rau cov niam laus hais tias, cov me niam laus, nyob rau hauv kuv lub cev twb raug cov taug qav tag lawm, ntshe kuv yuav nrog tsis tau nej nyob ntxiv mus lawm os. Tus niam laus ob thiaj li hais tias, me niam hluas, tsis txhob hais li ko. Phem thiab zoo los peb yuav nyob ua ke, peb yuav sib hlub mus kom tag ib sim neej. Niam thiab txiv nkawd twb tso peb tseg thaum tseem yau yau lawm. Yog hais tias koj tseem tso peb tseg thiab es peb yuav muaj txoj sia mus khi rau qhov twg? Tsis txhob hais li ko me niam hluas. Tus niam laus hlob thiaj li hais rau tus me niam hluas ntxawm hais tias, me niam hluas, tsis txhob ntshai nawb mog, peb mam siv kom tag nrho peb lub peev xwm thau kom tau cov taug qav nyob rau hauv koj lub cev tawm xwb xwb thiaj tag. Lawv tag nrho plaub leeg kuj siv lawv cov pov haum coj los mus pab tus me niam hluas ntxawm. Lawv pab kawg siab lawm los tus me niam hluas ntxawm yeej yuav tsis dim lawm vim hais tias cov taug qav nws hnyav heev li. Txog thaum kawg tus me niam hluas ntxawm lub cev kuj tau tsuag zuj zus thiab tau vau mus rau hauv sab pob zeb lawm. Lawv thiaj li tso lawv cov hwj huaj tseg khiav rov qab mus khawm tus me niam hluas. Tus me niam hluas hais rau lawv hais tias, kuv cov me niam laus siab zoo, yog tsis muaj kuv lawm, nej sib sib hlub ua mog. Cov niam laus kuj sib tw quaj, ces tus me niam hluas nkauj ntxawm thiaj li rov hais rau lawv hais tias, tshuav kuv lub me pov haum, yog thaum kuv qi kuv lub qhov muag mus lawm, kuv lub pov haum nws yuav tawm los, nej muab kuv lub pov haum coj los zais rau daim lag zeb uas peb nyob ntawm no nawb mog. Yog hais tias tsis muaj kuv, yuav tsis muaj leej twg siv tau kuv lub pov haum. Ces thaum hais lo lus tag nrho ntawd xwb, tus me niam hluas ntxawm kuj tag nrho sim neej lawm. Cov me viv ncaus sib tw quaj, tus niam hluas ob thiab tus niam hluas peb thiaj li hais rau tus niam laus ib thiab tus niam hluas plaub hais tias, zoo li cas puas tau txaus neb siab? Peb hais rau neb lawm hais tias kom tsis txhob muab txoj kev hlub rau cov nraug qav ntawd, thiab ib yam ntxiv tsis txhob qhia rau lawv hais tias peb nyob rau qhov twg. Neb nim coj kiag lawv los nrog peb nyob, tam sim no nkawd tsis tuaj los mas, tab sis mas nkawd twb mus qhia lawv cov qav tuaj ua li no rau peb, puas tau txaus neb siab? Tus niam hluas plaub thiaj li hais tias, tam sim no kuv lub siab nqig lawm, kuv xav tsis txog hais tias nkawd yuav ua tau siab phem li no. Ho tus niam laus ib thiaj li hais tias, xav tsis txog hais tias qav yuav muaj txoj kev dag ib yam li niam thiab txiv nkawd hais tiag tiag. Kuv yuav tsis tso neb tseg. Nej cov qav nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv yuav soj kaum tsis pub seem ib tug kiag li. Tus niam hluas ob thiaj li hais rau tus niam laus hais tias, yog li ntawd peb yuav ua li cas niam laus thiaj li mus tua tau lawv? Tsis txhob hais dab tsi no ntau, tam sim no peb zais niam hluas ntxawm tso, peb mam li mus sib tham thiab nrhiav txoj kev yuav ua li cas thiaj li txo tau cov qav ntawd txoj sia thiab tshem tau nws cov taug hauv nws lub cev tawm los mus. Lawv thiaj li sib pab muab tus me niam hluas zais hauv lub qab pob zeb uas nyob puag hauv qab thu dej li zais nkawd lawv niam lawv txiv. Tag kis ntawd xwb tus niam laus sawv ntxov ntxov los mus hais rau cov me niam hluas hais tias, kuv paub ib zaj tswv yim lawm. Hais txog ntawm qav thiab nab, yeej paub hais tias qav muaj hwj huaj ntau thiab muaj hwj huaj loj heev li. Tsis tas li ntawd los nws cov taug txawm yog ib co uas txov tau txhua txhua yam tsiaj txoj sia thiab. Yog hais tias peb yuav mus siv peb cov peev xwm uas yog muab peb cov hwj huaj tshaj rau lawv cov hwj huaj xwb, ntshe lawv yeem nqus peb cov hwj huaj mus tshaj rau lawv lub cev, lawv haj yam yim muaj zog tuaj xwb. Tus niam hluas plaub hais tias, kuv tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav txov tau lawv txoj sia thiab thiaj li yuav tua tau lawv. Tus niam laus ib xav mus xav los thiaj li xav hais tias, o, kuv xav tawm lawm lauj. Cov me niam hluas txav los ze ze, niam laus koj xav tau li cas? Yog hais tias peb yuav xuas tes xuas hwj huaj sib tua xwb yuav tsis tau, peb yuav tsum siv peb lub qhov ncauj. Cov niam hluas tag nrho txhua tus kuj ceeb thiab hais rau tus niam laus hais tias, ha, siv qhov ncauj es yuav siv li cas no? Yog hais tias siv tes taw, siv hwj huaj es peb twb tsis yeej lawv, yog siv qhov ncauj thiab ces lawv cov taug kuj haj yam nkag los mus yooj yim xwb. Tus niam laus thiaj li hais tias, tsis yog hais tias yuav tua li ntawd, noj kiag lawv, nqos kiag lawv rau hauv peb lub cev. Tus niam hluas peb thiaj li hais tias, niam laus, ntshe koj vwm lawm pob, lawv muaj hwj huaj siab npaum li ntawd, nqos lawv rau peb lub cev ces peb kuj haj yam tuag zoo xwb. Tus niam laus ib thiaj li hais tias, cov me niam hluas, nej sim xav seb mas, yog hais tias peb siv tes taw tua lawv xwb, lawv tua tuaj mus yuav nkag rau peb tej nqaij thiab yuav ua rau peb tej nqaij to. Tab sis mas yog xuas qhov ncauj noj kiag lawv rau hauv peb lub cev lawm, lawv cov hwj huaj yuav mus ntxiv peb cov. Thaum ntawd peb yuav yog ib co tsiaj uas muaj taug thiab peb yuav tua rau lawv tag nrho txhua tus. Cov niam hluas thiaj li hais tias, ua li ntawd ua li koj hais, niam laus. Yog li ntawd cov me viv ncaus thiaj li npaj zoj zeeg mus rau ntawm sab hnub tuaj uas yog qav qhov chaw nyob. Lawv ya mus tsis ntev xwb kuj txog lawm, lawv thiaj li nqis mus rau hauv qav qhov chaw nyob. Cov qav uas zov rooj vag lawv kuj sib tw tawm tuaj mus thiab sib ceg sib cav ob peb los. Cov nkauj nab thiaj li hais rau lawv txhua tus hais tias peb tuaj no peb tsis yog tuaj zoo, nej yeej paub. Cov nraug qav thiaj li hais rau hais tias tab sis mas peb yog yam tsiaj muaj taug, peb twb tuaj tua nej tus niam hluas tuag lawm, tsim nyog nej yuav khiav, tab sis mas nej tseem tuaj txog ntawm no thiab. Yog hais tias nej tuaj txog ntawm no lawm, nej muaj taw tuaj, nej yuav tsis muaj taw rov. Tus nkauj nab ib thiaj li tau teb rau lawv hais tias yog hais tias peb tsis yeej nej, ces peb muaj taw tuaj, peb yuav tsis muaj taw rov. Tab sis mas yog hais tias peb ho yeej nej lawm, tag nrho ib tsheej tsam ntawm no yuav yog peb li. Tom ntej no mus nab yuav yog tus kav. Tus txiv huab tais qav thiaj li tau tawm hauv tsev los mus hais rau lawv hais tias txog thaum kawg nab kuj tuaj txog ntawm qav ib cheej tsam uas qav nyob lawm thiab. Yog hais tias nab tuaj txog ntawm no lawm, nab ntev ces nab ua peb ya, nab luv ces nab ua ob ya xwb. Tus niam hluas peb thiaj li teb rau tus txiv huab tais qav hais tias yog lawm, peb cov nab nws yeej ntev, nws yuav tsum tau peb ya, tsis zoo li nej cov qav es luv luv es yuav ua ob ya. Yog hais tias thaum twg peb txiav tau nej ob ya lawm, ces nej yuav tsum tuag xwb, tsis zoo li peb, yog hais tias txiav tau ob ya lawm tseem tshuav ib ya. Lawv sib ceg mob siab kawg, ob tug me nraug qav thiaj li tawm tuaj hu nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub nkawd. Nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub, nej tuaj ntawm no los? Nkauj nab plaub thiaj li teb hais tias wb tsis paub neb, yav tag dhau los tsuas yog wb npau suav xwb. Hnub no neb thiab wb yog yeeb ncuab lawm. Lo lus hais tias hlub nws yuav tsis muaj ntxiv lawm. Tus nraug nab ob thiaj li hais rau tus nkauj nab plaub hais tias nkauj nab plaub, koj hais dab tsi li koj? Tsis yog tim wb. Tus nkauj nab ib thiaj li nthe mus rau hais tias tsum, kaw neb ob lub qhov ncauj tau lawm. Hnub no neb tsis tuag ces wb tuag, wb tsis tuag ces neb tuag xwb. Yog hais tias neb dag wb xwb, neb tsis tuaj yuav wb, wb tsis tu siab thiab wb tsis mob siab. Tab sis mas neb tseem qhia rau nej cov qav tuaj tsim txom thiab tuaj tua peb tus niam hluas nkauj ntxawm tuag lawm thiab. Ob tug nraug qav yoob tag hais tias neb hais li cas no? Vim ob tug nraug qav twb tsis paub hais tias lawv twb tuaj tua tus niam hluas nkauj ntxawm tuag lawm. Tus nkauj nab ib thiaj li hais tias tsis txhob ua txuj tsis hnov li ne, tim neb peb cov me viv ncaus thiaj li sib faib nyias nyob nyias ib qho zoo li no. Hnub no neb yuav tsum tuag xwb. Tus txiv huab tais thiaj li luag ib suab nrov nrov hais tias ua li cas yuav heev luaj li? Tos kuv ob tug tub tuaj nyiam tau neb los vim neb txawj ntxias ne yom? Tus nkauj nab ib thiaj li hais tias wb tuaj no tsis yog tuaj tua nej cov qav ua dog dig zoo li no xwb, peb tseem xav tuaj sim nej tus huab tais qav hais tias yuav tshaj lij npaum li cas. Thaum tag kiag li ntawd, tag kiag lo lus, cov nkauj nab thiaj li mus nrog cov tub txib qav sib ntaus ob peb teg. Tus nkauj nab ib thiaj li sim ua ntej xws li yog nqus kiag ib tug nraug qav rau hauv tus nkauj nab lub cev. Thaum nqus kiag rau hauv tus nkauj nab lub cev lawm, kuj muaj xwm txheej ntau cav ntau yam tawm hauv tus nkauj nab lub cev ua rau tus nkauj nab nws qw nws lub suab nrov thiab ntxim yuav mob nws heev li. Tab sis mas thaum ntawd yog cov hwj huaj tab tom nkag rau tus nkauj nab lub cev ua rau tus nkauj nab muaj lub zog khov kho xwb. Tag nrho qhov ntawd, tus nkauj nab kuj vau kiag rau hauv av. Tus txiv huab tais qav thiab tag nrho cov qav sawv daws xav hais tias nkauj nab ib yuav tsum tuag xwb, vim rau qhov hais tias nyob rau nram lawv pab pawg nkauj nab ib yog ib tug uas muaj hwj huaj loj tshaj plaws. Tab sis mas lawv txoj kev xav uas lawv xav cia ntawd nws yuam kev deb thiab loj dhau lawm. Tus nkauj nab ib rua kiag qhov muag ntsia lawv lub qhov muag ntsuab xiab thiab muaj lub zog khov kho heev li tuaj ua rau qav ceeb tag nrho txhua tus, tus huab tais qav los kuj ceeb ib yam nkaus thiab. Thaum peb tug niam hluas pom tus niam laus li ntawd lawm, lawv kuj ya mus caum noj cov qav ntawd li tus niam laus thiab. Txog thaum kawg cov nkauj nab muaj lub zog khov thiab loj tshaj rau hauv lawv lub cev lawm, lawv tua mus tua los txog rau ntawm kiag tus huab tais, ob tug tub tau khiav los tiv thaiv leej txiv thiab los muab txoj kev thov tus nkauj nab ib thiab nkauj nab plaub, thiab tag nrho tus nkauj nab ob nkauj nab peb lawv hais tias, thov nej thiab tsis txhob ua li cas rau wb txiv. Nraug nab ib hais rau nkauj nab ib hais tias, nkauj nab ib, wb yog ob tug tub huab tais qav nyob rau ntawm no, wb muaj lub zog siab thiab loj heev li, tab sis mas wb twb tsis ua li cas rau nej. Tam sim no nej twb tua peb cov qav tuag tag lawm, tshuav peb peb leeg lawm xwb. Yog li ntawd thov neb thiab tso kuv txiv peb txoj sia mus, wb yuav rov qab los hlub neb thiab yuav rov qab los nrog nej nyob mus kom tag ib sim neej. Tus nkauj nab plaub thiaj li teb hais tias, Tsis muaj hnub wb yuav ntseeg neb mus ntxiv lawm, vim wb txoj kev ruam xwb thiaj li zoo li no. Tus nkauj nab ib thiaj li hais tias, Yog hais tias neb hlub wb tiag ces peb sawv daws muab siav sib pauv siav. Tus nkauj nab ib thiaj li tso ib lub hwj huaj raug tus nraug nab ib sab heev li. Tus nkauj nab ib ncaj qha mus txog ntua ntawm tus nraug nab, tsaws nkaus tus nraug nab lub caj dab tsho nce los mus phaab kiag rau sab pob tsuas. Tus nraug nab xav hais tias tus nkauj nab, nws ntsia tus nraug nab lub qhov muag nruj npaum li ntawd, ntshe yog tus nkauj nab yuav xav txog txoj kev hlub yav tag dhau los, ces nws yuav rov qab los hlub tus nraug qav li qub. Tab sis mas nraug qav xav yuam kev lawm. Ua li cas tos nco xwb tus nraug qav txawm sis mob ncim qhua hauv tus nraug qav lub plawv tuaj, thiab zoo li tus nraug qav lub plawv yuav nres lawm. Tus nraug qav maj mam ntsia mus rau tus nraug qav lub plawv na has, ua li cas tus nkauj nab sab tes twb cev mus thiab nyem rawv ua rau cov ntshav si laws lawm xwb. Tus nraug qav hais rau tus nkauj nab hais tias, Nkauj nab, kuv yeem tuag. Yog hais tias daws tau koj txoj kev tu siab thiab daws tau koj txoj kev chim. Tus nkauj nab thiaj hais tias, Koj yuav yeem tsis yeem los koj yeej yuav tsum tuag mus li. Tus nraug qav hais tias, Nkauj nab, ua ntej thaum kuv txoj sia yuav tu, kuv thov qhia rau koj hais tias kuv hlub koj heev li. Tus nkauj nab thiaj li teb rau hais tias, Koj tej lus dag ntawm koj muab coj mus siv rau dab teb, tsis txhob coj los siv rau kuv, nws tsis muaj nqis dab tsi. Tus nraug qav thiaj li nug hais tias, Nkauj nab, ua ntej thaum kuv txoj sia yuav tu, thov koj hais ib lo lus zoo zoo rau kuv puas tau? Tus nkauj nab thiaj li hais rau tus nraug qav hais tias, Tau kawg, kuv mam hais rau koj, ua tib zoo mloog nawb. Nej cov qav nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv yuav tsis pub seem ib tug kiag li. Thaum hais kiag lo lus ntawd tag nrho, tus nraug qav kuj tag kiag tus nraug qav txoj me pa rau ntawm tus nkauj nab lub xub ntiag lawm. Huab tais qav thiaj li tau qw nrov nrov hais tias, Me tub, koj ua li cas lawm os? Tus nkauj nab tig kiag los hais rau hais tias, Koj tus me tub tsis ua li cas, tab sis mas nws tuag lawm. Tam sim no tshuav tib tug huab tais qav lawm xwb. Huab tais qav tau tso huab tais qav cov taug coj los mus tom nrog rau cov nkauj nab. Cov nkauj nab lawv kuj txav tag nrho cia tus niam laus tib leeg uas yog siv cov hwj huaj nrog rau tus huab tais xwb. Tab sis mas tus huab tais qav ntawd cov hwj huaj nws loj heev li. Nws tau xa los mus rau tus nkauj nab ib, ua rau tus nkauj nab ib rog sab heev. Tab sis mas nkauj nab ib kuj tsis yeem swb li, thiaj li tau sawv tsees rov qab los mus txheem nws cov hwj huaj dua. Nws peb tug me viv ncaus thiaj li tau los sib pab tua cov hwj huaj mus rau huab tais qav. Txog thaum kawg huab tais qav kuj swb thiab huab tais qav kuj tau ploj rau hauv lub ntiaj teb no mus lawm. Cov me nkauj nab kuj tau los sawv ua ke sib tuav tes zoo siab txhawm rau txoj kev yeej. Tus nkauj nab ib thiaj li tau ntsia rau saum lub ntuj hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, kuv tus me niam hluas ntxawm, hnub no peb muaj yeej thiab peb pauj tau kev chim, pauj tau kuv zoo ntsuab rau nej lawm mog. Hais lo lus ntawd tag nrho xwb lawv kuj tau rov qab los mus nyob rau tom lawv qhov chaw. Tus nkauj nab ib, nws tau hais rau cov me viv ncaus hais tias peb yuav tsum muab peb cov hwj huaj thiab peb cov pov haum tshem tag nrho los mus tso rau ntawm daim lag zeb no. Peb ua tib neeg nyob nws yuav muaj ib txheej dhau ib txheej. Tus nkauj nab ob thiaj li hais tias, Niam laus, yog hais tias peb ua li ntawd tsam lwm hnub peb ho ntsib qav los yog ntsib lwm yam tsiaj dua ne, peb yuav muaj dab tsi los tiv thaiv peb lub cev? Tus nkauj nab ib thiaj li hais tias, Txij hnub no mus lawm yav tom ntej, los yog hais tias txhua txhua tiam, nab yuav tsum yog ib co tsiaj uas muaj taug tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tom leej twg tus ntawd yuav tsum kawg tuag xwb. Ho hais txog qav, peb cov nab pom yuav tsum noj txhua txhua tus, tsis txhob cia nws ua noob li. Thiab peb lub me cev neeg, peb yuav tsum hle tso tseg rau daim lag zeb no. Peb txhua leej txhua tus yog nab ces yuav tsum yog nab lawm xwb. Thov hais rau lub ntuj thiab Yawm Saub pab saib xyuas kom tsis hais tiam no los yog txhua txhua tiam, tsiaj yuav hloov tsis tau ua tib neeg ntxiv, tib neeg los yuav hloov tsis tau ua tsiaj. Peb tej hwj huaj los peb yuav tsum tsis txhob siv, yog hais tias peb siv peb yuav muaj kev txhawj kev chim mus tsis paub tag. Txhua tsav txhua yam yog nyob ntawm peb ob sab tes lawm xwb. Peb cov nab los ib yam nkaus, txhua tsav txhua yam yog nyob ntawm peb cov taug lawm xwb. Yuav leej twg los thab los kov los yog hais tias los thaiv peb kev peb mam li ua phem rau. Ho yog hais tias nws tsis los thaiv peb kev, nws tsis los thab peb, tsis los ntaus peb, ces peb nyias yuav nyob nyias. Cov me niam hluas kuj hais tias ua li ntawd os niam laus. Thaum hais lo lus ntawd tag nrho, lawv kuj tau tshem lawv cov pov haum coj mus tso rau hauv lub qab pob zeb nrog rau tus me niam hluas ntxawm thiab lawv cov cev ntaj ntsug uas yog cev neeg, lawv kuj muab hle pov tseg. Lawv yees ua plaub tug nab nkag mus lawm. Txij hnub ntawd los mus, nab thiab qav thiaj nyob tsis tau ua ke. Nab pom tsawg tus qav los nab thiaj li noj tag nrho, thiab nab thiaj li yees tsis tau ua tib neeg, tib neeg los thiaj li yees tsis tau ua nab. Qav los yeej ib yam nkaus. Tej me tsiaj uas peb niaj hnub ntsib niaj hnub pom nyob rau tam sim no, lawv yeej muaj li ib co lus hais kom lawv sib nkag siab, tab sis mas peb tsis paub xwb. Nws kuj zoo tsis txawv li peb tib neeg thiab. Zaj dab neeg Nkauj Nab thiab Nraug Qav txoj me kev tu siab, kuv tsuas muab coj los hais xaus li no xwb. Thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tsoom mloog tsoom saib tag nrho sawv daws, nej zam txim pub rau kuv thiab. Kuv los kuj tsis yog ib tug laus neeg es yuav txawj txawj hais dab neeg, kuv los kuj tseem yog me nyuam yaus xwb thiab. Zaj dab neeg ntawm no kuv kuj hnov kuv ib tug phooj ywg nws piav rau kuv puag thaum peb tseem yog me nyuam yaus. Nws hais tias yog nws yawg piav rau nws, tab sis mas tsis paub hais tias ua li ntawd ho yog tiag tiag los yog dag kuj tsis paub thiab. Tab sis mas hnub no kuv tau coj los hais rau nej sawv daws tau mloog. Txawm hais tias cov tej xwm txheej ntawm no thaum ub nws yog mus li no no los kuj yuav li ntawd, ho yog hais tias nws tsis yog los mus li no no los leej twg paub ho qhia qhia rau kuv thiab nawb. Kuv tsuas muab coj los mus hais ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog xwb, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav zam lub txim rau kuv thiab nawb. Thov nej pab kuv tiv tam, kuv subscribe kuv thiab, es kuv hais zaj tom ntej nej thiaj li yuav tau hnov nawb. Ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom kwv tij uas nej tau mloog kuv zaj dab neeg ntawm no. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj, sawv daws nyob zoo.